Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 14 tarík Ogost 2020, cúkkurbaror hóborot estekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Ajmir. Foila cúrut sai aijjar Ar Vision hóboror surki ókkol. 1 milionottún aró bicí Ruáingga ókkolore sáhara diyé dé Bangladece muúntu aiyér dé añctowán decór sammitoré sóddari goríbar ereda zahér Bangladecór. Muúntu aiyér dé Bormár búçot Ruáingga ókkolore MP tíaito dibar aros hókkor dháiyor. Búçor hamoré saásita goré dé hókkulónottún aró dhoóñr dháiyor dorhás batil Election Commissionor. Muúntu aiyér dé Pelung konfarensot nuuçíbar fáisala Wa militherire sóddari goré dé sóuwa dháiye. Cokthot fulic keptin ekzonor moot osinno maincór hamalat. Bidecór hóboror surki. UAE Israilor namor cántir ettefak Folostiniyan ókkolor fisóttu súri mara hoi eteraz Folostiniyan ókkole. Hóboror húlasa. Bormár hókumotor jenosaidor zoriya nizor woton Arkanot táki nofaredde Ruáingga ókkolore Bangladecór hókumote insaniyotir hátere milionor uore Ruáingga ókkolore Bangladecót toitta sáhara diyé. 1 milionottún aró bicí Bormár decóitta Ruáingga ókkolor fuñzá boddac gorédde Bangladece Ruáingga ókkolore izzot hefazotir sáte Arkanot wafes foóñsaibolla dec-bidecí somaj loi uddúa hókumot ókkol loi mili mehénnot gorát asé. Ruáinggar mosolaré dhákottu toskara gorí notiza tuwai niyalaibólla muúntu aiyédde Musolman añctowán decór sammitoré Bangladecór hókumotor torfóttu sóddari goríbar erada zahér goijjé dé yían Bangladec Foreign Secretary Masud bin Mumine hoiyé. Musolman añctowán decór 10 baror sammitor toiyarir babote gelde mongolbar din Bangladecór Foreign Ministryttu adde Turkir Foreign Ministryttu sóddari gorí mitin goijjé dé híbat muúntu aiyédde añctowán Musolman decór 10 baror sammitoré Bangladece sóddari goríbar Bangladecór hókumotor torfóttu mocora tulí diyé dé bóli hoiyé. Añctowán torkiwala Musolman decór 10 baror online summit goríbar mocora gorédde héçe bútore Bangladec, Egypt, Nigeria, Indonesia, Iran, Malaysia, Pakistan adde Turki bóli hoiyé. 10 baror summit híbat házir óibo dé añctowán decór Musolman lidar ókkole mitinor thaimot onlainor zoriya Bangladece sáhara diyé dé Ruáinggar kemó sófor goríbar asé bóli Bangladecór Foreign Secretary Masud bin Mumine hoiyé. Bormár hókumotor jenosaidor zoriya 1 milionottún aró bicí Bormár decóitta Ruáingga ókkolor fuñzá wá foredde Bangladece Ruáinggar mosola hál goríbolla dec-bidecí somaj loi uddúa hás gorí Musolman dec ókkolottu Bangladecóre mozbut sáñt don sá bóli Ruáinggar mosolaré hál goríbolla hár thaimot fikír gorédde Bangladecór hókumotoré cúkuriya gorí Kutufalong kemottu Ruáinggar hórkoti ekzone hoiyé. Muúntu aiyédde Novemborot óibo dé Bormár elekconot Arkanor otóni koum Ruáingga ókkoló Bormár búçor híssa loi fare fán Ruáingga ókkolóre bolazuri bidecítta banaibólla kucíc gorédde NVCr mosola batil gorí félai Ruáingga ókkolóre Ruáinggar nam loi decóitta kobul goríbolla dec-bidecí insáni hókkor dháiyor torfóttu aros goijjé. Bormár hókumote Arkanor Ruáingga ókkolóre jenosaid gorí baade yó Ruáingga ókkolóre Ruáingga hoi kobul goríbolla Ruáingga ókkole Bormár hókumotoré dabi gorédde híin Bormár hókumote fura goríbar erada zahér nogorédde híanolla jenosaidor zoriya foriyad decót toitta sáhara luwa goi foijjé dé Ruáingga ókkole perecani zahér gorér. 1982-or decóitta bonar kanun bodoli NVCr mosolaré hótom gorí félai muúntu aiyédde búçot Ruáingga ókkole yó Ruáinggar nam loi híssa loi fare fán mouka gorí dibolla Bangkok buniyadi Fortify Rightsor torfóttu hoiyé. Hókumote uggúa koumor forisoy adde koum híbar decóittar hók inkar goré dé hían jenosaidor asól sinno ziyánoré hótom goríbar dec-bidecí somajottu mili hámaka ham gorá foribó bóli Fortify Rightsor Chief Executive Officer Matthew Smith e hoiyé. Arek dhákottú 2020-r cúrut Januarir 7 tarikká Bormar Immigration Ministryttú ofisar loiyé dé oinno ofisar ókkol Aikkafor Undoji IDP kemot zai Ruáingga ókkolóre decóittar kard niyolai dibou hoói Ruáingga ókkolóttu sóbut ókkol loi zai. 8 mac far ói zaigói baade yó Ruáingga ókkolé ehón foijjonto hókumotor saidottú honó hotá nofúner bóli Undoji IDP kemottú Ruáingga ekzone RFA t hoiyé. Arkanor otoni koum Ruáingga ókkolóre Bormar hókumote decóittar hókottú mahárum gorí félai. Lakór uore Ruáingga ókkolóre decór bútore IDP kemot dukkór rait din haçabar de híin adde Bangladecót miliyonor uore Ruáingga ókkolóre rifújir zindigi gorábar de hítarare Arkanot wafes aníbar hotá adde IDP kemot asé dé Ruáingga ókkolóre decóittar kard niyolai dibar hotá hoói Bormar hókumote dinottú din deri gorí félai Ruáingga ókkolóre dukkót rakí dedde bóli Aikkafottú Ruáingga ekzone hoiyé. Ruáingga ókkol Arkanor otoni koum de híyan Bormar hókumot loiyé dé dec bidecí somaje sáf gorí zani baade yó Ruáingga ókkolóre decóittar hókottú mahárum gorí rakédde híin batil gorí Ruáingga ókkolóre Ruáinggar nam loi kobul gorí Bormar decóitta banaibólla Ruáingga ókkolé lattát dabi gorát asé. Ruáingga ókkolóre Ruáingga hoói kobul gorí Bormar decóitta nobanadde óile muúntu aiyédde búçot Ruáingga ókkolóttu oinno koumor nam loi muúntu aiyédde búçot hissá lonot honó faida nái dé híyanolla Ruáingga ókkolóttu búçot hissá noloi inkar gorón sa bóli yó Aikkafottú hoiyé. Foittó decór búçor thaimot bút sóiyi gorí onne noór híinoré tahákik goré dé dhái ókkolór bútottu Bormar búçoré tahákik goré dé hókkulónottún aró dhoóñr dhái People's Alliance for Credible Election, PACE ye muúntu aiyédde búçor hálotoré saásita goríbar Election Commissionor hañsé dorhás tulí diyé dé híanoré Election Commissionorttú kobul nogorí inkar goijjé bóli hoiyé. Fura decót bút sóiyi gorí onne noór saásita goré dé tonzimor dorhásoré inkar gorí búçor hálotoré saásita goríbar ejazot nodedde hían dec bidecí kanunor hélafor fúañti fúañti bút sóiyi gorí ódde híano hoití mockil asé bóli People's Alliance for Credible Election, PACE torfóttu hoiyé. Aiyédde háftat goríbar Bormar hókumote thaim mokoror goijjé dé Penlung konfarensot yar agor tinbaror mitinot házir accíl dé fura decór áñtiyat dóijje dé dhái ókkolór bútottu ebarot muúntu aiyédde konfarensot boóut áñtiyat dóijje dé dhái ókkolé hissá noloibar faisala goijjé. Fura Bormat áñtiyat dóijje dé dhái ókkolór bútore takotwar áñtiyat dóijje dé dhái Wa militarir tole asé dé sówa áñtiyat dóijje dé dháiye muúntu óibo dé Bormar sairbaror Penlung konfarensot nuuçíbar fáisala loiyé bóli Wa militarir torfóttu boyannama niyolai hoiyé. Muúntu óibo dé sairbaror Penlung konfarensot hissá noloibar fáisala loiyé dé híanor wajá fura duniyait tezir sáte sórai foijjé dé korona vairasor zoriya hissá nolodde bóli boyannomat hoileyó Kachin Independent Organization, KIO r uorottokkar zimmadaror hotá motafeke muúntu óibo dé Penlung konfarensot Mok áñtiyat dóijje dé dhái AA re dawot node dé híanolla oinno áñtiyat dóijje dé dhái ókkoló Penlung konfarensot hissá noloibar fáisala loiyé dé bóli hoiyé. Áñtiyat dóijje dé dhái Penlung konfarensot hissá noloileyó Penlung konfarens mokoror goijjé dé tarikot gorí zaibou bóli Penlung konfarensoré entezam goré dé dháiyor torfóttu hoiyé. Fura decót soledde laráir mosálaré hál goríbar Penlung konfarens hoileyó áñtiyat dóijje dé dhái ókkolór cámil sára konfarens gorédde híba cántir mukombol konfarens noóibo bóli siyasi báfoiya ókkolé erada zahér goijjé. Arkanor alok alok toón ókkolót Bormar militari adde Mok áñtiyat dóijje dé dháiyor mazé lattát larái solat asé dé híbat ek dháiye arek dháiyor maincóre nicána banai marat asé. Yar bútore Coktor elakat Bormar militari adde Mok áñtiyat dóijje dé dháiyor mazé larái soledde híbat Bormar militarir dhoóñr áñtiyar furi elakar aam manúic gáil óiye bóli hoiyé. Arek dhákottú Coktor fulic esteconor keptin Tuen Nai Ure gelde hailla házinna osinno manúic sairzone guli mari mari félaiye bóli Coktor fulic esteconottú hoiyé. Fulic keptinore hontará guli mari maijjé dé hían fulise tahákik gorér bóli Arkan stetor fulisor hotá hoibar ejazot asé dé Leftenant Kornel Mo Mong Suye hoiyé. Fulic keptin mari félaiyé dé hádasa hían óibar fúañti fúañti militari ókkol foóñiccé gái dé híanolla elakar maincé dhoóñrai duan dara bon gorí beggúlun góror bútore góli gaa lukai raikké bóli Coktottú faijja maincé riportar ókkolóre hoiyé. Arek dhákottú cokthot túramura Ruháingga ókkol asé dé hítara Bormár militeri edde Mok átiyar dóijje dé dháiyor mazé larái solonor zoriya elakattú niyoli barkúle ham horos gorí hái nofaredde híanolla elakar beci sá dine hamai dine há foré dé gorif Ruháingga ókkol hána fina loi duk far buli cokthottú hoiyé. Fosímot decór hókumotor bollói Folostiniyan ókkolór zaga zobin dohól gorí bekanuni hókumot boinné dé Israiloré. Fura duniyar musolman dec ókkolé Israiloré hókumot hísafe nomani Israillói siyasi taallukat loiyó dua oinno azar taallukat bon raikké. Israile Folostiniyan ókkolór zaga zobin dohól gorí zuk zuk dóri Folostiniyan ókkolóre jenosaid gorí aiyédde híinoré bon goríbolla fura duniyar musolman dec nakamiyab ói. Foittó din Israili militeri ókkolé Folostiniyan gura fuain loiyó dua maiya fuain ókkolóre mari félat asé. Israili hókumote bekanuni Folostiniyan ókkolór zaga kobza gorát asé dé híin bon goríbolla hoói gelda hailla foóilabar United Arab Emirates, UAE ye Israili hókumotlói diplomatik taallukat goríbolla tuareki cántir egrimen sain goijjé buli UAE r forin ministrittú elan goríbar age Amerikar president Donald Trump e elan goijjé. Folostiniyan ókkolóre jenosaid gorí Folostiniyan ókkol hár ekkán hók mari gorát roiyé dé Israili hókumotlói United Arab Emirates, UAE ye cántir egrimen hoói diplomatik taallukat baráiye dé híanot Folostiniyan ókkolóre narazi zahér gorí yián UAE ye Folostiniyan ókkolór fisóttu súri maijjé dé hoói Folostiniyan ókkolé hoór. United Arab Emirates, UAE adde Israilor mazé namor cántir egrimen sain goijjé hoódde híanoré Folostiniyan ókkolór hókolla Israili militeri ókkollói larái gorédde Hamase murhai eteraz zahér gorí egrimen ibá Folostiniyan ókkolór hókolla goijjé dé noó, tarár faidalla goijjé dé buli Hamasor torfóttu hoiyé. Folostiniyan ókkolóre jenosaid gorédde Israili hókumot loi UAE ye cántir egrimen hoói nam diyé dé híba Folostiniyan ókkolór fisóttu súri maijjé dé buli egrimen sain goijjé hoói elan goríbar fúañti fúañti Hamasottú niyolaiyé dé boyan nomát hoiyé. Israili hókumote bekanuni Folostiniyan ókkolór zaga zobin kobza gorát asé dé híin bon goríbolla United Arab Emirates, UAE ye Israili hókumotlói cántir egrimen ibá goijjé dé buli UAE r torfóttu dawa goilleyó Folostinor West Bankottu Israili hókumote bekanuni zaga kobza goríbar plan goijjé dé hían hamot aníbar deri goríbar fáisala loileyó batil goríbar ehóno fáisala noloi aijjó tebilor uore plan hían asé buli Israili Prime Minister Netanyahuye hoiyé. Israili hókumotlói taallukat baráibolla UAE ye Israillói egrimen sain goijjé dé híanoré Folostiniyan lidarcip ókkolé inkar gorér buli Folostinor president Muhammad Abbasor hotá hoibar ejazot asé dé híbaye riportar ókkolóre hoiyé. Dui decór egrimen híanoré Folostiniyan ókkolé inkar goilleyó musolman decór bútottu Ijipt, Bahraine estekbal goijjé. Héndilla United Kingdom adde Franse estekbal goilleyó Irane dui decór taallukator egrimen yián córmor egrimen buli hoiyé. Jenosaid goróiya Israillói UAE ye taallukat baráibar fáisala loiyé dé híanot beci sá musolman dec ókkolé narazi zahér goríbar fúañti fúañti musolman tonzim ókkoléyó narazi zahér goijjé. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr, ar vision sóiya de fúnoiya.